Hello, loite ho. Ase Somleng Official Channel a konin tunin jong aphat dungjuiya thusoh kimu ho ana ngaikhom kit tau hite. Tun ngai tau hite. AdSense CM Biren Singh chungchang thu themkhat. Elite thusoh te a kona ina ja u, Modi in Biren Singh hi CM tohmun a kona ahaina din phalna ana petai ti source chu ina musoh tauve. Chule Manipur MLA mi 19 hon Prime Minister Narendra Modi henga Biren hi CM a kona ahailou le resign kakibol diu ahitai ti jong press release khat chun asei ina jahjap diu tahsan aume. BJP 19 achopdoh le vang chun Biren sorkar hi lhutei ding tina vang chu ahitai. Ahin, tunia isei nom u chu Dettol pa CM ahai ding le ahailou ding hi thupi tah jong ahipoi. Eihon dei leu hen, dei hih jong leu hen, apanna ding aum tapon, ama hai hen lang, achomin po jongle, eiho dinga iphatchomna diu neokhat jong um dehlou ahitai. Ahin, amaho kah kilungkimto louna bou ahitan, AdSense ten vang Biren hi 80% bang hin terrorist gal semdoh pa a agel uva adeilou u chu ahitai. Alangkhat a Biren in haina bang hin neite jongle akhelgo pa Modi hin chamna umna dia policy jat chom chom ahin bol ding, Centre in eiho langa mipi ho kom hihen lang, CSO, MLA, etc. ho kom hijongle chingthei tah a kichamna thu ahin sei ding ahi. Hijongle eiho hi chingthei tah a ipanna khat uva ipan det kheh lou u le, eiho dia political solution hi danger jo maithei ding ahitai. Ijeh inem itile, AdSense miching tahtah ho khun gal le tol a thisan kiso a khutlum a kithamtopi aphatchom louna tampi amudoh u ahitai. Hiche khutlum a kitham hin alunggel u le atup u agamlhat sah cheh cheh joh dan a amu jeh uva gal pandoh pa hi ajung aja kaldoh ding nom jiuva ahi. Hijongle tuni chanin ama dinmun ding vang hi ipi ahung so het ahi naipoi. Vannoiya gam kidang lah a khat, Andorra gam hi aneo dandan chu Kangleipak 700 square kilometer sanga jong neo jo ahin, 467.63 square kilometer bep ahi. Mihem acheng jat simin 85,863 vel bep bou ahiuve. 90% tobang hi Christianity sakho jui ahiuve. A capital min u hi Andorra la Vella akiti. Khopi ti dia jong neocha bou ahi. Hibang gam neo hi akidan dandan chu gamgi hi 1278 kum a patna chu kikhel kha nailou ahi. Spain le France gamgi a um gam neocha ahin, North a France a umin, South a Spain a ume. Datmo umtah khat chu Spain le France kigom a gamsung vai apoh khom lhon ahi. Co-Princess hi Emmanuel Macron le Jean-Henri Wives ahi lhon e. Chule Prime Minister jong anei kit un ama chu Javier Espot Zamora ahi e. Chule Chief Executive jong atuh tha pai ahi e. Independent country khat lah hi tho ahi vanga lengin thaneina nei kit ngal. Lengte ani chu Andorra mi hi kit lou, President of France le Bishop of Israel, Spain ga hi kit lhon. Leiset chung hi datmo thei tampi aum ji e. Indian actress ho lah a mi hausa pen nu Juhi Chawla hi tuletua Indian Bollywood actress ho lah a hausa pen khat ahitai. Ama net worth hi rupees 4600 crore ahi. Juhi Chawla hi Amber, Haryana a November 13, 1967 kum a peng ana hin, tun akum 57 alhing tai. Source khat in aseina a ama hi datmo umtah le amelhoi dan hi tu jinga jong chullou film actress hi jing nalai ahin, seivalin kisei le achate thei gollhang ho toh film thokhom nalai ding dan ahi. Ama hi Indian actress le producer chuteng business woman nasatah khat jong ahi kit e akiti. Lekha thepna lampanga Sydenham College, Mumbai a graduate degree achai jin ahi. Apa Desraj Chawla hi Indian Revenue Officer khat ahi. 1984 kum chun Miss India title ana mun ahi. Ahile 1984 kum laiya chu nungah lhing ana hitai ti mudoh in aume. Juhi Chawla hi Punjabi jat mi ho ahi. 1995 kum a Jay Mehta toh ana kichengin chanu ni anei je. Tuletua Juhi Chawla hi Indian actress ho lah mi hausa pen ahitai. Khang khat sunga dia numei natoh din ochat umtah khat ana hitan ahi. Israel PM chun Hamas te asochat nom uleh Israel milham amat ho hin lhadoh uhen tin aseijin ahi. Prime Minister Benjamin Netanyahu chun thuphon khat ahin bolna a chun Hamas thingnoi ho hi asotchat nom uva ahile Israel milham kiman hostage ho chu ahin lhadoh uva ahile Hamas te chunga gal kabol hi kangah ding ahi tin aseijin, chule milham 100 val amat ho manchah choi louva ahung thahdoh uva ahile ahung thah ho chu imacha kilo lou ding, phatah a kinungsol ding ahi tin PM chun aseidoh in ahi. Alangkhat a Hamas thingnoi Deputy Chief chun Israel PM thusei chu anoppeh pon ahi. Aman aseina, Israel ten Gaza gamsunga agal bol u angah uva Israel army ho atoldoh, alahdoh le bou Israel mi kamat ho kalhadoh diu ahi atin, Deputy Chief chun adonbut kit in ahi. Hamas galguh bol Chief Yahya Sinwar chu Israel army ho le Hamas te kikaptona a Israel ten atha khah u ahin, chule ama hi Palestine gam huhdohna dinga pan alah jeh a thi ahi tin Hamas te chun athi dan thu photchetna ahin peuvin ahi. Kuki Zo Women's Forum Delhi and NCR tepna khohtah ngailut um nam mipite ho, gal inei kal u kum khat ahung val tan, phat khat le gal hung kichai intin, chuteng le apoimo pen documentation ahi jeh in KZWF in anoiya kisei chengse data list khoptup ding ahung kigonge. Khatna, gal sunga koitabang insung mi adehset a numeite aphatcha kijen theilou, ahilouleh healthcare facilities alhahsam jeh a eina mollem san ho. Hiche hi galjam kiu seh hilouva, eimi jouse gal jeh a aphatcha kijen theilou jeh a thina chan gei lhung ho. Anina, galjamna a chanei naosen peng ho. Hiche teni hi khohtena record khoptup lou akhoh tah jeh in koitabang insung nga hitabang thiltoh ho jousen anoiya kipe contact number a hi details ho nahin thot cheh uva, ikithokhom teina diuvin kahin tem uve. Contact ahilouleh WhatsApp number 9560889774 ahilouleh 9111728395. Ahin tem Media Team KZWF, Delhi and NCR. Tunia dingin thusoh isimdoh u hichan chun akichai tai. Ahung lut thah nahile subscribe bol ding haihih beh in. Tunia thusoh ngai jouse nabonchauvin mangpha.